مدثر قم فأنذر وربك فكبر يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير. Хорошо. I gotcha. Stay on that MD shit like I'm trying to be a doctor. I go worldwide with my flow, though overseas I'm spending euros. Paparazzi snapping photos, Rat Pack with me, yeah, we out this bitch. I remember when they told me I wouldn't amount to shit. Now the amount that I'm counting in my bank account is a mountain to a mountain, flow like fountain out in somewhere that you never heard. And I ain't never stopping, that's my word. I'm talking out in the islands, the shorties be wildin' the way up in Canada. They be demanding the way that I damage the stage when I kill it. Don't even be speaking my language, they feel it from Paris to Germany. You know they heard of me, cause I be wording my verses so perfect. The best shit I gotta be, ain't no one hot as me. Don't even try to be promised, I'm about to be worldwide. On stage looking right in your girl eyes. I'm talking worldwide. About to take over the whole world. Yeah, now when you look at your boy, mama, I'm all grown up. I hit that stew and I lit that fuse, I'm about to be all blown up. I hit the stage and spit that shit that make them all throw up their hands and I spit that shit so sick it make them all throw up. Okay, wait, now hold up. I had to crawl before I fall. 6 feet tall, but I felt so small. I ain't had shit, so I wanted it all. Yeah, and since my mama's name is Dawn, it's only right that her son rises with the light. Let's get it on. I'm giving it all that I got for as long as I can, till I got the whole world in the palm of my hand. Now these bitches is wishing to call me they man. It's like all of a sudden I'm part of the plan. I can't tell if they want my heart or the dough, so I promise I never will fall for a fan. So I just dedicate my heart to the flow. When I make it, just know I do it all for the fans. Worldwide. On stage looking right in your girl eyes. I'm talking worldwide. About to take over the whole world. I'm talking worldwide. On stage looking right in your girl eyes. I'm talking worldwide. About to take over the whole world. I give so much swag, I want to kill myself for not having that much swag. Bitches say they love me, but how which how did you get to know? Cold motherfucker, make them freeze like it's Timberlow. These chicken heads love it when I pull up in the coupe. Then they salty cause that Bobby Stacks a girl is who I scoop now. Speaking on contraception, y'all not ready for conception. Wasn't even expecting cause you too busy neglecting. Step to the mic and deliver like 9 months. All these rappers claim they lyrical, ain't even rhyme once. I be in the cut, laughing like Nelson Muntz, cause I'm living and striving, while the motherfucker vibing. Now that man in a room full of robins, they should call me Mr. Freeze, cause I put diamonds, you ain't in my league. You jokers is poison ivy. All these two-faced motherfuckers would never get by me, cause I can see everything that you doing. The moment you did it, the second I ruin. The greatest to ever do it, I'm chewing. I gotta believe it, that's what I'm pursuing, cause all of y'all don't even know what you're doing. I take what you build it and leave it in ruins. I got class, so much class, but all of y'all be truant. You can ask the world, yeah, they know I do it. Rat Pack, till my pulse flat, N-I-D-I-E, scratch that. I'm immortal through these verses, can't you see? Cause even if
I die, my words will never fade to visionary. Watch me fuck the world till I'm on top, we call that missionary. Milk the game for all it's there, step my bread and get that cheese. $1 million deals, I turn that down with ease. Bitch, please, never went to college, but I got degrees. From this fire that I'm spitting, leave you shitting in your pants. I got songs that make you think, make you smoke and make you dance. I'm the most versatile rapper that you ever heard, that's my word. No, I ain't cocky, I'm just assured. I'm so in deep, my verses ain't delivered, they're referred like prescriptions. My flow rock like inscription, make sure you listen carefully, cause my shit be coded up like an encryption. Can't you see that we be worldwide, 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 worldwide. On stage looking right in your girl eyes. I'm talking worldwide, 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 worldwide. About to take over the whole world. I'm talking worldwide, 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 worldwide. On stage looking right in your girl eyes. I'm talking worldwide, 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 worldwide. About to take over the whole world. Yeah. Now would you look at your boy, mama? I'm all grown up. I hit that stew and I lit that fuse. I'm about to be all blown up. I hit the stage and spit that shit that make them all throw up their hands and I spit that shit so sick it make them all throw up. Okay, wait, now hold up. I had to crawl before I fall. 6 feet tall, but I felt so small. I ain't had shit, so I wanted it all. Yeah, and since my mama's name is Dawn, it's only right that her sun rises with the light. Let's get it on. I'm giving it all that I got for as long as I can, till I got the whole world in the palm of my hand. Now these bitches is wishing to call me they man. It's like all of a sudden I'm part of the plan. I can't tell if they want my heart or the dough, so I promise I never would fall for a fan. So I just dedicate my heart to the flow. When I make it, just know I do it all for the fans. Worldwide, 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 worldwide. Я родился в спортивной семье, у меня отец тренер по боевому самбо. Хабиб еще в классе 5-6 учился, когда Абдумалап его в зал привел. Маленький, смышленый, умный мальчик был, который интересовался всем, что ему попадалось. Он был очень трудолюбивый, да, вот именно в спорте, да, он не пропускал тренировки. Я даже себе позволял там проспать тренировку, там не выйти. А он сидел просто и рядом, короче, и будил меня, давай даже пойдем на зарядку. По тренировочному процессу, потому что настроить на это абсолютно мне здесь проблем не было с ним. С ним у меня была проблема не торопись. Все, что я выиграл, это отца заслуги. Он и в зале меня тренирует, и дома там чем-то поправляет. И все время придерживает мой тренировочный процесс, мои сборы, мои питания, мой сон. Я лично думал, что он какую-нибудь ученую степень получит, да, вот кандидат, доктор наук. Я и не думал, что Абдумалап его на UFC направит. Ну, честно сказать, я хотел, чтобы Хабиб боролся в дзюдо. Ну, Хабиб, где бы он ни был, там, в вольной борьбе, боевой самбо, дзюдо, он все время говорил, я хочу выступать в UFC. Когда я увидел контракт, до утра не смог уснуть. Звонил всем друзьям. Вообще я считаю, что это самый справедливый вид спорта, потому что назначают бой, ты готовишься, смотришь на соперника, определенный день ты уходишь с ним один на один в клетку, вы выясняете, кто из вас сильнее. С каждым боем он растет, он постоянно старается развиваться. Это для спортсмена это самое хорошее качество. Хабиб очень выносливый, физически здоровый парень. Вот. Да, я думаю, в этом виде спорта это самое, наверное, главное. Очень талантливый, думающий в бою, да, это тоже очень важно для бойца. Ты находишься в десятке лучших бойцов мира, и тебе нужно доказывать то, что ты заслуживаешь такой рейтинг. И приходится каждый день трудиться в зале и работать над собой. Всегда я говорил,
Если у тебя что-то не болит, ты значит умер. Если даже перелом, в гипсе всегда тренировать. Знаете, он не изменился, вот такой, какой он был, послушный такой, в глаза смотрел, вопросы умел задавать, четкие такие, тонкие. Такой же Хабиб Нурмагомедов и последний. Все лучшие мои друзья, я всех нашел в зале, и вообще спорт воспитывает человека как личность. В спорте нету минусов, только плюсы.